Nah, kita juga punya sedikit yang unik nih. Ini yang unik kan nih ya, tuh. Cakep banget ya, Tante Daga. Ini udah unik banget tuh. Harganya di harga 450.000. Udah dapat 2 pisau, udah dapat 1 sarung juga. Unik banget. Kita tes ke bagian kertasnya dulu nih. Harganya 450.000 ya. Oh, mantap.